Goeie. Witst wa't ik bin? Dat sil ik jim fertelle. Se neame my it boskwyfke. En hjir wenje ik, yn in hol ûnder de beam. Witsto wol wêr't ik wenje? Yn 't holtsje by de beam. Fertel jim in ferhaaltsje, in avontoer of moaie dream. Witsto wol wêr't ik wenje? Dat holtsje by de beam. Myn holtsje by de beam. Ha goeie. Sjoch, mar sjen. Al myn skoandere woartels oer de wereld. Ik soe der krekt wer even in nij steapeltsje fan meitsje. Witte jim wat der bard is? Ik sil jim it spannende ferhaal fan Henkie Hazze fertelle. Fannacht is der snie fallen, in protte snie. It hiele lân is wyt. It is it lân dêr't Henkie Hazze wennet. Hé? Hé, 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 hé. Alles is wyt. Hoe, hoe, hoe kin dat no? Ûnwennich stapt hy mei grutte stappen troch de snie. Hy tilt syn poatsjes heech op en makket in spronkje. Oeh, wat is dit kâld. Wêr, wêr is al it gers bleaun? En de klaverbledsjes? Oeh, wat, wat, wat moat ik no ite? Ik ha sa'n honger. Hoe moat dit no? Henkie sjocht om him hinne. Oan de râne fan it bosk stiet de buorkerij fan boer Boersma. Miskien dat dêr wat iten te finen is. Dêr wenje dochs ek allegear bisten? En yn de grientetún stiet grif noch wol wat fan dy hearlike boerekoal. No, dan moat ik dy kant mar út. Henkie suchtet djip en set derop ôf. It is kâld oan 'e poatsjes, mar it wetter rint him yn 'e mûle. Mar as hy nei in hiel ein rinnen yn 'e grientetún fan boer Boersma oankomt, sjocht er dat der fan de boerekoal al hielendal neat mear oer is. Wat no? Op it hiem neist de buorkerij stiet in hok. In swart-wyt knyntsje stekt har snútsje tsjin it gaas. Hé, wa, wa bisto? En wat dochsto hjir? Ik ha dy hjir noch noait earder sjoen. Ik sjoch de kat wolris en de hin en de geit, mar, mar, mar dy net. Wêrom sitsto net yn dyn hok? Hast it net kâld? Bisto net bang foar de hûn? Ik soe mar oppasse, hé? Ik, ik, ik bin Henkie en ik wenje hjir fierderop yn it lân. Want hazzen dy ha gjin hok. Mar, mar, mar no leit der opiens snie en al it gers is fuort en, en alle klaverbledsjes en, ja, en ik, ik ha sa'n honger. Wat ite jim altyd as der snie leit? Hé? Wy krije elke dei iten fan de boer, biks en sa. Dat bewarret er yn in skuorre. En soms ek wol wat knineblêden. Hearlik fine wy dat. Ja, hearlik. No, no, dan moat ik dêr mar efkes hinne. Doarsto dat? Cool, hé? Spannend. Ja, spannend. Henkie Hazze stapt foarsichtich op 'e skuorre ta. De doar stiet op in kier. Hy giet nei binnen. Oeh, wat is dit tsjuster. Oeps, dêr botst er al tsjin in amer oan. En dêr rint er samar ynienen tsjin in poat op. En noch in poat. It binne de poaten fan Geartsje Geit. Bê! Hé jonge, sjoch út. Wat moatsto hjir? Oh, oh, eh, sorry, eh, mefrou, ik, eh, ik bin Henkie en, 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 ik woe jo net sear dwaan, mar, mar, mar ik ha sa'n honger en Knyn sei dat hjir miskien wol wat biks te finen wie. Bê, no, doe dan mar. Ik sjoch it al, ik snap it wol. No, sjoch, dêr stiet in amer, mar tink derom, meitsje gjin lûd, want as Harke de hûn dy heart, dan is it net bêst. It is in hege amer. Dit, dit ha ik noch nea earder hân. Oh, wat rûkt dit lekker. Noch djipper stekt er syn snútsje yn 'e amer. Mar dan. Oeh, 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 bê, pas op, Henkie. Meitsje datst fuortkomst. Gau, gau, nei bûten do. Efterút de skuorre wei komt Harke oanstowen. Hy blaft wyld en syn tosken blikkerje gefaarlik. Henkie krûpt wei achter de amer. Syn hertsje bûnzet sa lûd dat syn hiele lyfke derfan trillet. Hjirwei, hjirwei, wêr moat ik no del? Mar de hûn hat him al sjoen en springt mei de bek iepen op Henkie ta. Henkie, Henkie, hjirhinne, ik hâld Harke wol tsjin. Ik bin bang, ik sjoch hjir hielendal neat. Mar dan sjocht hy de skuorredoar dy't op in kier stiet. Hy makket in grutte sprong en fuort is er, bûten yn de snie. It ljocht docht him sear oan de eachjes. Hurd, hurd, ik moat hiel hurd. Sa hurd as er kin draaft er it lân wer yn. Hy doart net om te sjen. Mar it duorret net lang of hy heart it blaffen fan 'e hûn alwer. Woef, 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 woef. Harke komt achter him oan en komt al tichter en tichterby. Woef, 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 woef. Oh, ik kin hjir hielendal nergens weikrûpe. Wat moat ik no? Yn 'e wiete snie kin Harke him hiel goed sjen. Henkie draait him om en fleant de oare kant op, nei de râne fan it bosk. Ik, ik moat hjir wei. Oh, ik moat hjir wei. Hy is sa bang foar de hûn dat hy de jagers net oankommen sjocht. Dan klinkt der ynienen in lûde knal. Harke bliuwt stean en sjocht ferheard om him hinne. Au, au, myn ear. De jagers ha him rekke. Der komt bloed út syn earke. Mar Henkie draaft troch. Au, au, no, no, noch in lyts stikje. Dan, dan bin ik yn it bosk. Dêr, dêr, dêr kin ik my ferstopje. Ik, ik, oh, ik moat it helje. Noch mear knallen klinke der. Mar de jagers reitsje Henkie net wer. Hymjend en triljend ferdwynt er yn 'e strûken en draaft de donkere bosk yn. En dêr wachtet er krekt sa lang oant alles stil en rêstich is en de mannen mei de gewearen wer nei hûs binne. It skimeret al in bytsje. Hy is wurch. Ik ha sa'n honger. En ik bin in bytsje kâld. Myn earke docht sear. Wêr bin ik hjir eins? Hokker kant moat ik op? Wêr, wêr is de buorkerij? En wêr is myn lân? Foarsichtich makket hy in pear lytse spronkjes. Mar wat sjoch, sjoch ik dat goed? Dêr, by dy dikke beam? Oh, binne dat woartels? Soe ik dan hjoed toch noch wat te iten krije? Lekker. Sa, no ha ik wol wer in moaie foarrie woartels. Dêr kin ik wol wer oan 'e maitiid mei ta. En jûn sil ik lekkere hutspot meitsje. Dêr ha ik sin oan. Ik pak er noch, ik pak er noch ien. Wat it dêr by myn iten? Myn skoandere woartels! Mar leave, wa bisto? Ik bin Henkie de Hazze. Henkie Hazze? Mar leave, wat dochsto hjir hielendal? Hazzen komme dochs noait yn de bosk? En wat is der mei dyn ear? Ik hie sa'n honger en ik seach, ja, ik tocht, ja, ik woe, no, en doe. Och, leave 17, ik sjoch it al. Kom mar gau mei, ik sil der even nei sjen. Sa, hjir is lekker waarm, hè? No, sille we sjen? Och, leave, docht it sear? No, witst wat? We dogge der in moai ferbantsje om. Kom mar mei. Sa. Sa, dit liket better. No, aanst noch in lekker woarteltsje en dan mar hearlik koese. Hjir kin dy neat oerkomme, ik sil goed op dy passe en moarn sjogge wy wol wer. Oh. Ja, dit is wat yn 'e war, Henkie. Hè? No, pleisterke wie miskien eins wol genôch west. No, dan dogge we it eventsjes sa. As moai stil lizzen bliuwe. Sa, leave. It is fansels wol moai wyt. Sa wyt as de snie, al sis ik it sels. Want yn dyn brune fachtsje, dan sjogge se dy fansels wol, dy jagers. Henkie, ik krij ynienen in geweldich idee. Sa, dit is better. No, Henkie. No moatst dy daliks mar lekker deljaan. Sa. En moarn dan ha ik in grutte ferrassing foar dy. No, lekker sliepe, pop. Do krijst in moai wyt jaske, do krijst in wite pet. Want yn sa'n sniewyt jaske, dan sjogge se dy net. Yn 'e snie sjogge se dy net. Ik breidzje dy in broekje en wanten krijsto ek. Do wurdst in wite hazze. Do hâldst se foar de gek. Ja, we hâlde se lekker foar de gek. Bist no alwer wat fleurich, doe laitsje ris nei my. Want al dy boaze jagers, dy rinne dy foarby. Lit se de beam yn sjitte, dy jagers. Wêr bin ik? Ik, oeh, ik moat hjir wei. Ik moat hjir wei. Ik, ik, ik moat hjir wei. Stil mar, leave. Do bist by my. Do hoechst net bang te wêzen. Ik ha hiel goed op dy past. Sjoch ris wat ik foar dy makke ha. In echt sniekamûflaazjepak. En it is noch lekker waarm ek. Kom mar, dan sille we it oandwaan. Hè? Sa. Moai betocht, hè? No kinsto dalik moai troch de snie omskarrelje sûnder dat de jagers of de hûn dy sjogge. Alles is gewoan wyt. En dan ha we se moai by de poat. Do en ik, Henkie. Sa, klear. Henkie. Wauw, fet man. Dankewol. No, moatst ris sjen. Ek noch in lekker woarteltsje mei foar ûnderweis. Doeg, Henkie! Doeg! Foarsichtich, hè? Doei! En noch bedankt, hè? En sa gie Henkie Hazze yn syn sniepak wer nei hûs ta. Ik tink dat hy syn wite pakje oanhâldt oant de snie yn 'e maitiid wer smolten is en de earste knineblêden wer yn it lân steane. En de jagers? Dy sille Henkie, salang't der snie leit, noait fine.